Lamsogo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Rimesh Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Swrangsalo Bubagra Khor Amruni NSRCC o Swami Vivekanandani philsara 60 achaima sal palaijakha. Swrangsalo Bubagra Khor Amruni NSRCC o Swami Vivekanandani philsara 60 achaima sal palaijakha. A salni pando manjakha Sikla Hamkrai tei Thwngmung Tangbidini Montri Sushanta Chowdhury, Padma Shri sokat manjak Dipa Karmakar tei tangbidini kubuni adongrok. Chati musingwi tei Vivekanandani mangpili o khum bogwi panda chengwi rikha Montri Sushanta Chowdhury khobwi kubuni manjak phainai adongrok. January talni 12 salmari wngkha National Youth Day. A salno kitingwi hasteni juda juda hangkor hangkoro panda songjagwi tongo, phiyaba coronavirus ni third wave ni bagwi hangkor thwgwi kotor khe panda khlaijakliya. Bubagra Khor Amruni NSRCC o sikla salno rwgwi kok sana thangwi borom gwnang montri sakha, coronavirus ni bagwi kotor khe panda khai manliya, khao muchungma tongphano. Aboni logi logi bo sakha, hasteni Dipa Karmakar je khe ha kotor gwnangwi mung khlaikha, kaham mung khlai mankha, abo sago dedication tongma baino omohai wngwi mankha. Aboni bagwino jotono dedication rinani bagwi koimung narwkha. আমরা পালন করতে চেয়েছিলাম আরো বড় করে। প্রায় 5 থেকে 7 হাজার লোকের আজকে আমরা সমাগম হওয়ার কথা ছিল। প্ল্যান প্রোগ্রাম আমাদের সমস্ত কিছু তৈরি ছিল, কিন্তু কোভিড মহামারীর কারণে আমরা সেই জিনিস থেকে পিছু হটতে বাধ্য হয়েছি। আমরা করব হয়তোবা কোভিড পেরিয়ে গেলে, সম্মিলিতভাবে যখন আমরা বিগত দিনের মতো কোভিডকে আবার পরাজিত করব, তখন আমরা সেই জিনিসটা আবার করব। কিন্তু আজকের দিনে আমরা সেই জিনিসটা করতে পারলাম না। আমাদের প্রস্তুতি ছিল, কিন্তু থাকা সত্ত্বেও আমরা সেটা করতে পারিনি। এবং আমাদের জেলায় জেলায় ক্রীড়া দপ্তরের তরফ থেকে আমাদের সেই প্রস্তুতি ছিল, তাদেরকেও বলা হয়েছে যাতে প্রোগ্রাম থেকে তারা বিরত থাকে, কারণ মানুষকে বাঁচাতে হবে। বন্ধুরা, স্বামীজি যেটা বলেছেন, "Arise, awake, and stop not till the goal is achieved." উঠো, জাগো, এবং যতক্ষণ না পর্যন্ত নিজের লক্ষ্যে পৌঁছতে পারছো না, ততক্ষণ ক্ষান্ত হইও না। হার মানলে চলবে না। এখানে দীপা রয়েছে, অনেক পরিশ্রম করেছে তার জীবনে, প্র্যাকটিসের পর প্র্যাকটিস। আমি এখন জিজ্ঞাসা করছিলাম ওকে, "তুমি কি রেগুলার প্র্যাকটিসে আসো?" বলছে, "স্যার, আমি রেগুলার প্র্যাকটিসে আসি, বাড়িতে গেছি, তারপর ফোন পেয়ে আবার চলে এসেছি।" এই যে ডেডিকেশন, যে আমার করতে হবে, প্র্যাকটিসের পর প্র্যাকটিস করে। একটা সময় ছিল যে ত্রিপুরা রাজ্যে তার সেই পরিকাঠামো ছিল না প্র্যাকটিসে, দিল্লিতে গিয়ে তাকে তার গুরুজিকে নিয়ে প্র্যাকটিস করতে হয়েছে। আজকে সেই দীপা কর্মকারকে সারা পৃথিবীর মানুষ চেনে, ক্রীড়া জগতের থেকে পদ্মশ্রী প্রদান করা হয়েছে আমাদের দীপা কর্মকারকে। সেটা আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের গর্ব। সুতরাং যতক্ষণ না পর্যন্ত আমার লক্ষ্যে আমি পৌঁছতে পারছি, ততক্ষণ আমি ক্ষান্ত হব না। এটাই হবে আজকের দিনে যুব দিবসে আমাদের স্বামীজির প্রতি আমাদের শ্রদ্ধার্ঘ্য, আমাদের স্বামীজির প্রতি আমাদের মূল্যায়ন। বন্ধুরা, আমার আহ্বান থাকবে, স্বামীজির অনেক কোটস, স্বামীজির অনেক মেসেজ, স্বামীজির অনেক বাণী, যেগুলো আমরা নিজেদের জীবনে ফলো করি, কিন্তু এগুলো স্বামীজির কাছ থেকে আসা সেই জিনিসটা হয়তো আমরা অনেকে চিনি না। স্বামীজি বলেছিলেন যে তোমার শরীরের মাসল হতে হবে আয়রনের মতো এবং নার্ভগুলো হতে হবে স্টেইনলেস স্টিলের মতো, যাতে করে কোনো অবস্থাতেই আমার যে লক্ষ্য, সিক্রেসি, বলছে সিক্রেসি কি, সাকসেসের সিক্রেট আমরা বলি যে তুমি এই সাকসেসফুল জীবনে হয়েছো, তোমার সফলতার পেছনে কারণ কি? সফলতার পেছনে কারণ হচ্ছে আমি যখন যেটাকে টার্গেট করব, আমি তার থেকে আমি কোনো অবস্থাতেই পিছু পা হব না, যতক্ষণ না পর্যন্ত আমি লক্ষ্যে পৌঁছতে পারছি। আমার মন, প্রাণ, দেহ, আমার চিন্তাধারা, সমস্ত কিছু ওই জিনিসটার জন্য থাকবে, যেটা দীপা কর্মকার করে দেখিয়েছে, যেটা খেলার জগতে আমাদের নীরজ চোপড়া করে দেখিয়েছে, যেটা খেলার জগতে, ফুটবলের জগতে, ক্রিকেটের জগতে, প্রতিটা ক্ষেত্রে যারা অ্যাচিভার্সরা রয়েছে, তারা চেষ্টার মাধ্যমে, সাধনার মাধ্যমে কিন্তু আজকে হয়েছে। আজকে এটা brick by brick on hard work আসতে হয়। There is no fast track to success. Success, আমার এই বিল্ডিংটা যেমন আরসিসির brick by brick on hard work তৈরি হয়েছে, যে কোনো এস্টাবলিশমেন্ট আমার পরিশ্রমের উপর তৈরি হয়, কোনো ফাস্ট ট্র্যাক নেই। There is no fast track. যারা মনে করে যে ফাস্ট ট্র্যাকের মাধ্যমে আমি শর্টকাট হয়ে আমি আমার সাকসেসকে নিয়ে আসব, তাদের জীবনে কখনো সাকসেস আসবে না। যদিও বা আসে, সেটা দীর্ঘস্থায়ী হবে না, সেটা স্বল্প মেয়াদের জন্য হবে বন্ধুরা। Sepahijala Hangkor Motor Vehicle ni kaisa bodol mask obhiyan no ongkhorkha srang salo. Sepahijala Hangkor Motor Vehicles ni kaisa bodol mask obhiyan no ongkhorlaikha srang salo. Aboni logi logi jerok malkhungo borok nangmani slai kwbang twi tongo, borokni saka bo fine naharjakha. Patimungo saimankha srang sal dibor damchinwi soti thamchi hai tamo jora Bishalgarh bwkhasteni bising khopjak Gogolnagar 2 nong National Highway o Motor Vehicles ni kaisa bodol mask obhiyan no ongkhorlaikha. Hasteo coronavirus manjakmani mari tabuk bangwi tongma bai srang salo achomsa Motor Vehicles ni kaisa bodol TSR jawan no twi National Highway o jerok overload hai khe nangmani swk borok kwbang twi malkhung soi tongo tei jerokni bukhugo mask kwrwi borokni saka fine naharkha. Motor Vehicle ni in-charge saka, Sepahijala Hangkoro thanai sal kisa romwi rutumungo ongkhorwi tini sak jora khok sini rasai rangni fine nahar mankha hinwi koktwma thumnairok saka. Sepahijala ডিস্ট্রিক্ট থেকে প্রত্যেক দিনই আমরা এনফোর্সমেন্ট করি। হ্যাঁ, তো এখন যে করোনা যে ইয়ে যে বৃদ্ধি পাচ্ছে ওমিক্রন, সেইটার কারণে আমরা বিশেষ করিয়া যাত্রীবাহী গাড়িগুলোতে যাতে প্রত্যেকটা যাত্রী মাস্কবিহীনভাবে চলতে না পারে এবং গাড়িতে যাতে অধিক যাত্রী বহন না করতে পারে, সেই জন্য আমরা বিশেষ অভিযান আমরা সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্ট থেকে চালু করতেছি। বিভিন্ন প্যাসেঞ্জার গাড়িতে আমরা যাত্রীরা যাতে তার নির্দিষ্ট সিটে বসে, সিটিং ক্যাপাসিটির বাইরে যাতে কোনোভাবে যাত্রী পরিবহন না করতে পারে, গাড়ির কাগজপত্র সঠিকভাবে আছে কিনা সেগুলো আমরা পরীক্ষা করছি। যদি কোনো গাড়ির কাগজপত্র না পাওয়া যায়, motor vehicles act অনুসারে তাদেরকে আমরা জরিমানা আদায় করছি। এবং বিশেষ করে টু হুইলার যারা রাইডার এবং পিলিয়ন রাইডার, তারা বোথ হেলমেট যাতে ইউজ করে, যাতে অ্যাক্সিডেন্ট হইলেই প্রায় সময় দেখা যাইতেছে যে টু হুইলারের বেশি আঘাতপ্রাপ্ত হচ্ছে, প্রাণহানি হচ্ছে। সেই কারণে আমরা বিশেষ এটার উপরেও গুরুত্ব দিচ্ছি। আজকে মূল অভিযানটা আপনারা কোনখানে করছেন? আজকে আমরা প্রথম সকাল থেকে আমরা বিশালগড়ে আমরা করতেছি। বিকালে আমাদের বিশ্রামগঞ্জ, উদয়পুর রোডে বিশ্রামগঞ্জে আমাদের আবার 4টার সময় আমাদের আরেকটা প্রোগ্রাম আছে। যারা ওভারলোড, যারা যাত্রী পরিবহন করছেন, তাদের বিরুদ্ধে আপনারা তাদের ড্রাইভিং লাইসেন্স প্রশাসন অনুযায়ী কি আইনি পদক্ষেপ গ্রহণ করছেন? আমরা তাদেরকে প্রথমে ড্রাইভিং লাইসেন্সটা ইয়ে করবো, সাসপেন্ড করবো। আমরা তাদেরকে শোকজ করবো, শোকজ করে তাদেরকে তার লাইসেন্স সাসপেন্ড করবো। এরকম অভিযান কি আপনাদের আগামী দিনও জারি থাকবে? কন্টিনিউ জারি থাকবে। আমরা এখন পর্যন্ত এই সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টে আমরা প্রায় 7 কোটি টাকা রেভিনিউ কালেকশন করছি। এনফোর্সমেন্টে আমরা প্রায় 6-7 লক্ষ টাকা আমরা রেভিনিউ আদায় করছি। কিন্তু এটা আমাদের বড় উদ্দেশ্য না, আমাদের বড় উদ্দেশ্য হচ্ছে যাতে কাগজপত্র ঠিক থাকে, সুষ্ঠুভাবে যাতে পরিবহন ব্যবস্থাটা চলে, এটা হচ্ছে আমাদের মুখ্য উদ্দেশ্য। স্যার, আপনার নাম? হ্যাঁ? স্যার, আপনার নামটা? দিবাকর দাস, chief motor vehicle inspector. Belonia Pura Porishod ni councillor hai khe Public Health Standing Committee ni kasko Sushankar Bhowmik tei 13 nong ward ni councillor Dipa Pal Majumdar tini Belonia bwrwi rwngnok tei BKI rwngnok ni Tiprasa bwrwi chwlarok hostel o berai thanglaikha. Belonia Pura Porishod ni councillor hai khe Public Health Standing Committee ni kasko Sushankar Bhowmik tei 13 nong ward ni councillor Dipa Pal Majumdar tini Belonia bwrwi rwngnok tei BKI rwngnok ni Tiprasa bwrwi chwlarokni hostel berai naikha. Aro thangwi tini sep hostel ni samung bwtang, dining room, porirangmani sep rok naikha. Kwrwngni hostel o je kisa misa jwngjal achai tongmani aborokno jai khlainani bagwi kokbo salaikha hostel twi tongnairok bai. Manjakha amchaini lukurok tei hostel ni superintendent abosong. আজকে আমরা বিলোনিয়া পৌর পরিষদের 13 নং ওয়ার্ড এলাকায় ওয়ার্ড এলাকার কাউন্সিলর দীপা পাল মজুমদার মহোদয়া সহ এই এলাকার অন্যান্য ব্যক্তিবর্গদের নিয়ে বিলোনিয়া girls HS ST hostel এবং বিকেআই HS boys hostel আমরা পরিদর্শন করি। বিশেষ করে এই হোস্টেলের মধ্যে যে drinking water system বা ড্রিঙ্কিং ওয়াটার যে সোর্সগুলো রয়েছে, সেগুলো সচল আছে কিনা, পর্যাপ্ত পরিমাণে জল সরবরাহ হচ্ছে কিনা, ছাত্রছাত্রীরা তাদের চাহিদা মতো জল পাচ্ছে কিনা এবং সেই জলের পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা রয়েছে কিনা এবং এখানকার স্থানীয় যে সোর্স বা তাদের যে পানীয় জলের ব্যবস্থাপনা, ফিল্টার বা আদার যে সিস্টেমগুলো রয়েছে, সেগুলো ক্লিননেস কতটুকু রয়েছে, সব বিষয়গুলো আমরা সরজমিনে খতিয়ে দেখি। পরিদর্শনের পর যতটা বোঝা যাচ্ছে যে মোটামুটি জল সরবরাহ ব্যবস্থা সম্পূর্ণ ওকে। স্বচ্ছতার বিষয়ে কিছুটা অপরিচ্ছন্নতা রয়েছে। আমরা কর্তৃপক্ষের সঙ্গে কথা বলেছি। পৌরসভার থেকেও আমরা যথেষ্ট সহযোগিতা করব হোস্টেলগুলোকে আরও বেশি করে যাতে পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন রাখা যায়। Bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Tripura Toposili Jati Somnobai Somitini ringchakma bai srangsal 12 January Selmario Swami Vivekanandani phiyulsala 60 achaima salno rwgwi seminar songchajakha Doctor B R Ambedkar Bhavan Melan Math Agulio. Tripura Toposili Jati Somnobai Somitini ringchakma bai srangsal 12 January Salmario Swami Vivekanandani phiyulsala 60 achaima salno rwgwi seminar songchajakha Doctor B R Ambedkar Bhavan Melan Math Agulio. Manjakha MLA Sudan Das, somitini tangphangkra akosong. A salo Swami Vivekanandani mangpilio khumriwi borom yapharlaikha manjak phainai adongrok. Achaima salno rwgwi koktwma thumnairokno kok sana thangwi Tripura Toposili Jati Somnobai Somitini tangphang MLA Sudan Das tamo sakha khwnai naidi. স্বামী বিবেকানন্দের 160তম জন্মদিন। আমরা ত্রিপুরা তফসিলি জাতি সমন্বয় সমিতি রাজ্যব্যাপী স্বামী বিবেকানন্দের জন্মদিনে শ্রদ্ধা জ্ঞাপন অনুষ্ঠান। স্বামী বিবেকানন্দের যে চিন্তা ভাবনা, এই ভারতবর্ষকে একটা সমৃদ্ধ, শক্তিশালী ভারত গড়ে তোলার স্বপ্ন উনি দেখতেন। এদেশের শ্রমজীবী, শোষিত মানুষ যারা, তারা একদিন এই দেশের শাসন ক্ষমতায় আসবে, এই স্বপ্ন তিনি দেখতেন। তাই তিনি আহ্বান রেখেছিলেন যে সেখান থেকে বেরিয়ে আসবে, লাঙ্গল ভেদ করে, কৃষকের কুঠি ভেদ করে, জেলে, মুচি, মেথর, এই সমস্ত অংশের নিপীড়িত, শোষিত জনতা জাগ্রত হয়ে এ দেশের সমৃদ্ধি, এ দেশের শোষক শ্রেণীর হাত থেকে শাসন ক্ষমতা দখল নেবে, সেই স্বপ্ন দেখেছিলেন। সেই দিন এ দেশ সাম্য প্রতিষ্ঠিত হবে, সব মানুষের অধিকার প্রতিষ্ঠিত হবে, সমৃদ্ধ গৌরবময় ভারত প্রতিষ্ঠিত হবে। সেই স্বপ্ন বাস্তবায়িত করার জন্যে উনি যে স্বপ্ন দেখেছিলেন, তাকে মানুষের কাছে নিয়ে যাওয়ার জন্যেই আমরা এই অনুষ্ঠান এখানে আয়োজন করছি। আজকের দিনে ভারতবর্ষে ধর্মে, বর্ণে যেভাবে বিরোধ সৃষ্টি করেছে আরএসএস পরিচালিত বিজেপি সরকার। Yaksi bodolni adongni yago chopropjakha kirtono phainai khoroknwi sikla. Yaksi bodolni adongni yago chopropjakha kirtono phainai khoroknwi sikla. Mung Akash Das tei Rahul Sarkar. Patimung Bishalgarh thana khopjak Rastar Matha amchaini Hari Nam Kirton Joggo pandao. Chopropjaknai sikla Akash Das ni buma kok silchakha bini bwsajwla Akash Das, umor bisi 27, tei bini bayap Rahul Sarkar, umor bisi 18. Kwraksal horo Rastar Matha hatio songchajak Hari Nama pandao thangwi kirton khwnawi tei ter berai phaiwi jephuru parking ni bike tikhlaina naikha, a jorao no achomsa mungsa chaya kwrwi twtwi khoroksa khoroknwi yaksi bodolni adong borokni sakao chopropna chengkha. Saimankha helmet bai khe borokni sakao chopropkha hinwi. Haini bai patimung thaino thwi kupulung khe hao kwlai thangkha Akash Das tei Rahul Sarkar. Yagulo patimung nugwi gana gini ni borok rok kuthum lai phailai khe kharwi thangkha patimung thaini yaksi bodolni adong rok. Aboni ulo borokni nukhungni borok kok chomani chopropjaknai khoroknwi sikla no twlangwi thangkha Bishalgarh bwkhastwi sakham nogo. Chopropjaknai nukhungni phasingtwi saimankha thana o mamla bo khlaijaknai patimung no twi. মানে, তার রাস্তার মাথায় মুখ দাঁড়াইছে, দাঁড়াইছে বড় তে বাইকটা ঘুরাইতে লইছে। ওই লগে হে ফুলাটা আছে না, ঘুরাটি দিয়েছে, এখানে কি আর বাইক ঘুরানি যায়? ইতা কই আসলে তার হেলমেট দিয়া বাইরে তার মাথা ফুটাই লাইছে, তার ঘুষি হইছে, আরো দুই তিন ফুলা বাইনে তার মারছে। কে এডি? যারা মারছে? এডি তারা মারছে, তারা নাম কিন্তু জানি না দাদা। তারা এই সিপিএম এরও তারা, ওই তো টিএসআর সুমনি বাড়ি। এটা কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? তো রাস্তা মাথা, এই কীর্তনের মুখটা তার। কয়জনের মারধর করছে? হ্যাঁ, তারা তিন চার জনে মারছে তারারে। তারা কয়জন মার খাইছে? তারা, হ্যাঁ? তারা কয়জন মার খাইছে? ওই তো তারা দুইজনের বেশি মারছে, তারা দুইজনে মার খাইছে বেশি। নাম কি তারা? ওই তো আমার পুতের নাম হচ্ছে আকাশ দাস। আর লগে? এ তো তোর নাম সাগর না রে? ও রাহুল, রাহুল দাস। কারা মারধর করছে জানেন? কারা মারধর করছে তারা? তারা আমি তো জানি না, ও আমার পোলা মিলে তো না থাকে না, উদুপুর থাকে মামার বাড়ি। ওই মার দিকে তো আমরা রাস্তা মতো পোলা মিলে সবাই দেখছে। রাস্তা মতো পোলা মিলে দেখছে, আমি পরে তো খবর পেয়েছি, তারপরে এখান থেকে বাইরে তো আমি আসা করছি। তারা কি কারোর চিনতে পারছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। চিনতে পারছে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখন কই নিয়ে আছেন তারা রে? ওখানে হসপিটাল লই আইছি। এই ব্যাপারে কি থানাতে কোনো মামলা করবেন এই বিষয়টা নিয়ে? আমরা যদি নাম রিটার্ন করে, আমরা মামলাই করবো, দেখি তাও। Dam chuka hai tamo jora phiyokjakna tongphano damchi hai tambo phiyokjakliya ticket counter, patimung Bishalgarh bwkhastwi sakham nogo. Dam chuka hai tamo jora phiyokjakna tongphano damchi hai tambo phiyokjakliya ticket counter, patimung Bishalgarh bwkhastwi sakham nogo. Saimankha srangsal phungni simi Bishalgarh bwkhastwi sakham nogo sak hamyarok kuthum laimani, phiyaba sak naina thangkhe ticket counter ni simi puila ticket naharnani ulo se sak naio. Koksil tabung phung damsar tamwi soti thamchini simi hakchal hakchalni phainai sak hamyarok jola korok lombwi achugwi tongphano ticket counter kholopjakma ba sak naimaya wngwi tongkha. Swkango bo wairogwino omo hai Bishalgarh bwkhastwi sak hamnogo juda juda koksil jamung kasajak, aboni logi logi koktwmarogo bo kasajak. Phiyaba tabukbo mungsa saktharmung haiya khe ba luajumung naharjayakho sakduk tang bidini phasingtwi. তারা আমি নাই, লুকাইয়া বই রইছি, অন লুকাইছে না। কই আইছে টিকেটের লাগি? টিকেটের লাগি আইছে না অনো, টিকেট কাউন্টার আইছে না অনো। বিশালগড় হসপিটাল আইছে? বিশালগড় হসপিটাল। কি নিয়ে আইছেন আপনি? আইছি ওই জ্বর, কাশি দেখতেন। রুগী নিয়ে আইছেন? হ্যাঁ, রুগী নিয়ে। এখন কি টিকিট কাউন্টারে লোক নাই? না, টিকিট কাউন্টারে লোক নাই। কতক্ষণ ধরে আপনি ওয়েট করতেন? ধরেন 8:30টার সময় ছিল। এখন ধরে আপনার টিকিট কাউন্টারে কোনো লোকই পাইছেন না? কোনো লোক নাই। আপনি কোন জায়গা থেকে আইছেন? চৌরলিয়া মারালিয়া। কি রুগী নিয়ে আইছেন আপনি? জ্বর, এবার ধরায় জ্বর, জ্বর কাশি। হসপিটালে কোনো ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আইছে এখানে? ও, কোনো লোক আইছে না। শরীর অসুস্থ, আইছি হসপিটাল ডাক্তার দেখাইতাম। তা আইয়া 8:30টার দিকে আইছি, এখন 9টার উপরে বাজে। টিকিট কাউন্টার খুলছে না। কোন হসপিটালে আইছেন? বিশালগড় হসপিটাল। কোন জায়গা থেকে আইছেন? চরিলা মারালিয়া। কতক্ষণ ধরে বই রইছেন? 1 ঘন্টার উপরে হইব, মানে কমে ধরছি 1 ঘন্টা। এখনো টিকিট কাউন্টারে লোক নাই? না, না। কেউ আইছে না হসপিটালে কোনো উদ্যোগ? আপনি কি রুগী নিয়ে আইছেন? জ্বর, সর্দি, আবার পাতলা পায়খানা, এরকম শরীর। কোন জায়গা থেকে আইছেন? চরিলা মারালি। আপনার নাম? রাবিয়া। GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikoma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikomao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. SFI DY TYFI Rajnagar Anchal Committee ni luajwngma sikla rwngbogno kaisa thwi rimung sikla tei banta khlaijakha. SFI DYFI Rajnagar Anchal Committee ni luajwng bai sikla rwngbogno kaisa thwi rimung sikla tei panda songchajakha. Pandao manjakha kebengnai budulni adong Manik Sarkar, Saltang Hangkor yaksi bodolni tangphang Ratan Das khobwi kubuni adongrok. Swami Vivekanandani field sara doksi achaima sal tei Master Da Surjo Sen ni field charchi chuku thwi thangma salno rwgwi kaisa thwi rimung sikla tei panda khlaijakha. Pandao kok sana thangwi Manik Sarkar sakha, hakotoro kwbang kukno kwrwi nukhungni lukurok tongo. Chamung kwrwi samung kwrwi sikla sikloni thinang mwnak hakotorno bo phalwi tongo. Khorang tisana thangkhe tong kwtharni bisingtwi tei dophani kok sawi thansano swbaio hinwi kok siljakha. চেষ্টা করছি। আজকের পরিস্থিতিতে তিনি নেই, 107 বছর বয়স, এটাই তো বাস্তব। আমাদের দেশে বিরাট অংশের মানুষ দারিদ্র্য সীমার নিচে বাস করেন, খাবার নেই, কাজ নেই, রোজগার নেই, বেকার ছেলে মেয়ে, ভবিষ্যৎ অন্ধকার, দেশটাই বিক্রি করে দেওয়া হচ্ছে। মানুষ যাতে প্রতিবাদ করতে না পারে, প্রশ্ন তুলতে না পারে, ধর্মের কথা বলে, বর্ণের কথা বলে, সম্প্রদায়ের কথা বলে বিভক্ত করার চেষ্টা করছে, যেটার সম্পূর্ণ বিরোধী ছিলেন বিবেকানন্দ। আজকের দিনে তার প্রতি তো আমরা নিশ্চয়ই অন্তরের অন্তঃস্থল থেকে শ্রদ্ধা জানাচ্ছি। আমাদের এই শ্রদ্ধা অটুট থাকবে। কিন্তু যে সরকার তার নামে জাতীয় যুব দিবস পালন করছে, তারা কিন্তু বিবেকানন্দের বক্তব্যের এই যে মর্মার্থ, এটা অবহেলা করছে, উপেক্ষা করছে। সমস্যা পীড়িত মানুষকে সমস্যা মুক্ত হতে সাহায্য করার প্রশ্নে যে পদক্ষেপগুলি গ্রহণ করা দরকার, তা করছে না। শোষক যারা, ঠগ যারা, তাদের স্বার্থেই তারা কাজ করছে। আর মানুষকে এই ধর্মের কথা বলে বিভক্ত করার চেষ্টা করছে। আজকের দিনে এটাই হবে আমাদের যুবজনের উদ্দেশ্যে বিবেকানন্দের প্রতি শ্রদ্ধার নিদর্শন হিসেবে আমাদের আবেদন, এই অশুভ প্রচেষ্টার বিরুদ্ধে তাদেরকে ঐক্যবদ্ধভাবে দাঁড়াতে হবে, মোকাবেলা করতে হবে, রুখে দাঁড়াতে হবে। এই সমস্ত Jampuijala RD block bai khopjak Jagaibari Panchayat REGA ni samungno twi kok banglaikha tei haphangno tala warilaikha. Jampuijala RD block bai khopjak Jagaibari Panchayat REGA ni samung bwtangno twi kok banglaima bai tala warilaikha Panchayat haphangno. Koktwma saimankha khoroknwi khoroktham kamini Khusiram Debbarma tei bini logi BJP ni samung tangnairok tatal kok sawi Jagaibari 3 nong ward ni Nidan Kupra kamini lukurokni REGA ni rang danai podre pod kok sawi khoroknwi khorokthamno mung siriwi khung thamchi nukhungni mung horo. Phiyaba jerokni mung horjakha borok mungsa thaisa siya, aswk simiya. Koktwma teibo saimankha MLA Birendra Kishore Debbarmani soi sudo se tongo hinwi. Haini bagwino lukurok teibo uana laijak. MLA soino twi Panchayat haphangni secretary sudo se saimanya. Yagulo omo hai kok banglaimani koktwmani thangwi soikha Bisramganj sub-zonal chairman Suran Debbarma aro thangwi walai suklai wngya twi kok kwcharkha. ও, তোমরা জেরক্স দিছিনি, কিছু দিছিনি? না, না, দিছি না। দিছি না? তোমরা সই দিছিনি? না, আমরা সই দিই না, তার দিছি না। দিছি না? তো ওখানে যে লেখা আছে, কাগজ মধ্যে যে লেখা আছে, এনে তোমরা জগাইবাড়ি থেকে পরমানগর যাইতো। তো এটা কিতা সত্য কথা না মিথ্যা কথা? আমরা জানিও না। হ্যাঁ? আমরা জানি না। জানি না। পঞ্চায়েত ছাইড়া যাইবো না? না, না, আমরা যাইতো না। এনে থাকবো। তোমার 3 নম্বর ওয়ার্ড। তোমার নাম কিতা? সাহেরা বেগম। সাহেরা বেগম। আচ্ছা, ঠিক আছে। Twi ja link bangwi rikha na tangkhe kontang bo khaikha abo ang saimaya. Gabon twi nwng tamo sana muchung? Amo twi ang sana muchungo mo bahai khe wngnai ba mo. Mo wngwi se maya ta mane thikno bin sir bin rok kisun soito ba tophano mo. Signature pura nokol mang se. Signature je achukmani jaga tei rok tini se swijak borok, abo borok koyekjon phano swi mano. Abo tang aswk saimaya borok to phano bo pura nokol signature. Tei wngkha norok o Jogoibari panchayat ni sakano thangya hai khe? Thaya, chwng o Jogoibari. Ani mung khe Dewan Debbarma. Dewan Debbarma. 3 number ward ni. Je oro khwnaka norokni signature, norokni soi tongo, o list o, xerox o. Abo bwswk norok ma rwkha? Norok soi da ma rw? Chwng soi ma rwya. Soi ma rwya. Norok sara sai mano je Jogoibari theka Pormano thana hinwi? Chwng sai maya. Sai maya. Nongni mungwi tabuk o jaga bo nokol soi rok, soi rok nongni 3 number joto luk, nongni borok tongnai rok soi ri rok ka hinwi nai panchayat o borok tini kagoj khiklai pai. Ani bwkra no khe sao, bega soi hinwi saina ko. Bega soi hinwi soina o. Sabna soi abo? Ani bwkra. Ha? Ani bwkra no. Nini bwkra no sabo soina? Kaisa songna ko. Ha? Kaisa ni. Debbarma da bo. Norok 3 number ward ni na? O panchayat, norok o panchayat yakarwi thangya? Thangya. Thangya na? Oro tongnai? Oro tongnai. Hambai, tini mo Jampuijala RD block ni under o khopjak, Jogaibari ADC village. O jaga o tini je kelenkari, kelenkari bolte no bahai, chini oro already 1800 something borok population chini o kami o. Hwnkhe tabuk 1800 ni bisingo chini oro prai 500 mohai borok kagwi thangnani bwkhak thangwi tongkha. Borokno sabo jukti rikha, bahai khe bo wngkha, abo thing. Borok khe biyang kagwi thana nai? Borok Pramod Nogoro, Pramod Nogoro ang thangwi sana muchungo, Pramod Nogoro already population tabuk tongo, 4500 moton. Tabuk 500 thangkha, hwnkhe aro prai 5000 moton kainai. Hwnkhe ekta panchayat o aswk population bango hwnkhe develop bahai khe wngnai ba. Hwnkhe tar mane chini oroni theke je 500 thangkha, chini o panchayat ni population kwrwi kha, tar mane Jogaibari panchayat kakmani bwkhak dige thangnai, abono twi nai chwng tini oro susto khlaina parani okra chakra murabi borokno twi salaikha, omo chwng phano political uko ya, o bai khe twi chwng tini oro achuk laikha. Je soi aborok khe abo bwswk jora twi tatal kubui abo bahai tong? Swngcharo public ni bwskango swngkha borok tatal soinawi o bahai khe kaisa chokranto khlai tongkha. Abo khe tatal soinai rok khe sabo sabo abo hai borok tong abo? Abo je soinanai rok to. Bises khlai Kaisumon. Bises khlai Kaisumoni Debbarma. Kaisumoni Debbarma. Bo khe tamo member de chairman amo hai to tong, bini kunu podo tong? Bo party ni borok. Bo to BJP ni borok. BJP ni borok. Hwnkhe tak najaknai rok khe tamo sa borok khai? Borok khe jonosadharon. Jonosadharon. Hwnkhe borok khe thangnai da, o Jogaibari theke Pormano thangnai da, gosi tong da? Borok thangya. Tatal soina hai da. Tatal soi. Hwnkhe bo hai rok no tak tam sana muchung je o tatal soinani tamo khainani mane punishment bo twi rwna. O tatal soi je obo hai khe je durniti khlai tongnai, khai khe ba je jwngjal phrangwi tongnai, bo nichoi je dara tongmani, aini dara tongmani chwng aino thangnai. Abo podokhep nanai chwng. Nono tam panchayat khlai hwnmo? Chini mo Jogaibari ADC village. Takhuk mung khe? Ani mung Pohor Debbarma. Bar khe hai wngkha, borok nokol soina hwnwi sao je tabuk proman bo nukha, borok je soi rwnai rokno swngmani borok soi ma rwya hwnwi sao. Hwnkhe jak je achuk je bisa meeting hwnwi achuk laimani borok je resolution je swi laimani aphuru bo ani nok gana se da DSP mungwi hwnwi saojago bini nokhoro achugo hwnwi kintu chwng abo bo khwnaya. Jak ang member hwnwi chongjak ato phano borok ano bo kunu phano kok bo swngya je mo hai khe thana ja thaya da kok bo saya hwnkhe borok tabuk proman bo tongo chini yang ni je phaijak rok borokno swngmani borok soi ma rwya hwnwi sao. Hwnkhe borok buphuru ba soina laikha, buphuru ba tamo khe khlai laikha, abo to chwng kunu phano saiji maya, hwnkhe borokno swngmani bo borok kunu phano bo saya. Mo khe simi o kok simi sai tongo borok, chwng thanai hinwi simi sao borok. Acha, o soinanai rok, borok khe sabo soina? Borok khe chini yang ni para ni borok no. Sabo? Chini maman khlai ya hwnkhe borok hwnkhe BJP ni himwi tongo. BJP ni himwi tongo, bung tamo? Bung hwnkhe Kaiso borok je phaimani ta, Kaisomoni, hwnkha hwnkhe Dairomna, hwnkha hwnkhe Hari Kumar, hwnkha hwnkhe DSP, hwnkha hwnkhe Rakesh Debbarma borok phailaio tamiya. Tei o 3 number ward bwswk family tong, bwswk poribar tong? Chini ro 60 poribar moton tongo. 60 poribar, tei bisingo 30 poribar. Thanani ma? Thanani hinwi nai borok lai swnamjak. Bo je thanai rokni je bung nukmani abo khai, borok soi soi thang tongnai da ma je to tong nwng soi. Bo borok no swngmani borok thaya soi si mariya hinwi sao. Borok oino bagwi nai se abo nao hinwi sao, mane kagoj potro nao hinwi sao, ration card rok nao hinwi sao. Abo proman bo tongo borok, borok no sao kha. Hwnkhe norok khe o je o list nukmani o 30 poribar thanani buphuru khna kha abo hai? Ang miya se khna o, hothat se oro phai se borok rwphaima nugwi nai se, chini borok nugwi nai se, Chini body ni borok nugwi nai se sahorwi nai chwng sai mano. Chwng aboni bhitre kun phan sai maya chwng para tongmani. Ano borok kun phan kok bo swngya. Tei kaisa chini oro MLA ni soi rok signature rok nukgo hinwi khwnao, abo kok abo khe norok tamo sanai je amai sai maya. Abo wngkha khe kubuni abo tamo MLA da tamo wngkha chini sir Birendra Kishore Debbarma bo tamo khe ba rohorkha abo kun chwng sai se manliya. Na bongni attiyo swajon bising twi je link da tong abo ang sai maya. Sanai rok saya kho. Sanai ya saya. Hwnkhe sudu bongni, sir Birendra Kishore ni norok soi ni signature nukha. Signature nukha. Abo tabuk bo tongo. Tublaiya. Tubde. Amoni tabuk bo tongo. Abo chwng borok buphuru naikha abo chwng sai maya. Kun phan bo nukya. Mane chwng kebo khwnaya je o nogo achuk hinwi kebo khwnaya. Borok je nogo achuk abo ang bai nok srapjak ang kun phan bo khwnaya. Tabuk phano. তোমার কয় পরিবার দিছে? আমরা এক পরিবারে। এক পরিবার, এক পরিবারের কয়জন? ভিতরে কার্ড দুইটা আর কি। দুজনেরটা আমরা দিছি, এক পরিবারে আমরা। তোমরা এনো যে কাগজ দেখছি যে এনো তোমার নাম আছে, তোলা আছে, যে এটা তোমার নাম, হ্যাঁ, তোমার আমারটা না। আমি সই করছি। সই করছে? হ্যাঁ। যখন আমারটা আমি নিজে যে এটা এটা সই নিছে? আমি এটা সই নিছে কাশিমণি। হ্যাঁ? কাশিমণি দাদা নিছে। আচ্ছা, ঠিক আছে। তো তুমি হলো সই দিছে নি? তুমি সই দিছে না? তখন তোমরা যাই রেশন কার্ডটা যেটা দেওয়া হয়েছে, সই টই কোনো তোমরা এখন জগাইবাড়ি থেকে পরমানগর যাইবো নি? না। যাইতো না? এনো থাকবো? আচ্ছা, ঠিক আছে। তোমার নাম কি রে? আনোয়ারা বেগম। হ্যাঁ? আনোয়ারা বেগম। আনোয়ারা বেগম না? Village থেকে প্রমোদনগর ভিলেজে যাইব, এরকম কোনো কথা কইয়া তোমরার কাছে সই নিছে নি? না, আমি না, না। এটাই কইতাছে, এটাই জিজ্ঞাসা। তো তোমরার সই দেখি এইখানে পাইলাম আমরা। না, আমরা সই তোমরার সই বলতে নাম পাইছি। সই দিছে না, মানে কাগজ দিতাম কইছে, রেশন কার্ডটা দিতাম কইছে। তো কইছি জেরক্স নাই করো। তো জেরক্স নাই। না, এটা পরে কাহা জেরক্স করে দিছে। জেরক্স করে দিছে না? কাহার কাছে? এটা কই নিছে এটা? কাহার কাছে কইয়া আসলো? তুই যে বার্থ সার্টিফিকেট দিছ, এখন তারা কষ্ট না বলে, না, এটা বার্থ সার্টিফিকেট করণের লেগে তো এক সপ্তাহ, সপ্তাহ কেন করবো, কাহার কাছে রেশন কার্ডটা আসলো? আচ্ছা, আচ্ছা। না, জগাইবাড়ির থেকে প্রমোদনগর যাইব এরকম কোনো কথা কইয়া তারা লইছে না তো? কথা কইয়া কইছে। কোনে পরে কইয়া কার জেরক্সের কথা, আমি কইছি জেরক্স তো নাই তো। বুঝলি? জেরক্স কথা কোনো জেরক্স নাই কইছি। তো পরে তো কাহার কাছে তো কার্ডটা আসলো, জেরক্স করে দিছে। দিছে। তা আমি আবার তার বাপুরে কইছি, আমি কই, এবার তো কইছে, কার জেরক্স দেওয়ানো কথা তো কি লাগে? তো এমন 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 কইছে। তো পরে দিয়ে আবার হেবাটা কি কইছে না কইছে, এটা কই জানতাম না আমি। এরপরে জেরক্স করে এবারে কার্ডটা বেলা দিছি। তা এরপরে আর কোনো কথা নাই, এরপরে আর আমরা সই টই কইছে না, বা সই টইও আর দিছি দিছি না। তো কালকা কইছে মানছে এটা আইতাম, আমি আইতাম না, আমার শাশুড়ি অসুস্থ, আমার শাশুড়ি অসুস্থ, আমি যাইতাম না, মানছে। তো এখন তোমরা কি জগাইবাড়ি এডিসি ভিলেজে থাকার ইচ্ছা না প্রমোদনগরে যাওয়ার ইচ্ছা? এখানেই থাকবা? বাড়ি, জগাইবাড়ি যাইবো না, এই জগাইবাড়ি থাকবো, থাকবো না? জগাইবাড়ি থাকবো। জগাইবাড়ি থাকবো। তো কি কয়ে তারা সই দিছে? এটা কিছু কইছে টইছে না আমরা। কিছু কইছে না? তোমরা এমনি কেমনে সই দিছে? আমরা তো সবসময় আধার কার্ড নেই, I card নেই। হ্যাঁ। দরকার লাগলে আনি পঞ্চায়েত, তো আমরা তো পাড়ার হিসেবে এত কিছু কইছে টইছে। যে সময় যে তোমার সাথে যে সই নিছে, এ সময় কেডা কেডা আছে? এ সময় দুইজন আছেন। দুইজন আছে। নাম, নাম জানি নি? কি নাম? আর কুমার, পাগলা কোন নাম? আর কুমার না? হ্যাঁ? না, না, ডিএসপির নাম কিতা? তারা কি মেম্বার নি? না, না। কিতা? এমনি। এমনি। আচ্ছা, ঠিক আছে। তো তোমরা যে ওখানে যে সই দিছে, এনে তো তোমরা একজন দিছে? হ্যাঁ, আমি আমারটা নিজে সই করছি। তখন তোমার তারা কোনো জোরজবস্তি করছে না, কিছু করছে না, আমি করছি। এটা সই তুমি কি লাগে, তুমি যে কিছু জিজ্ঞাসা করছো নি? ঘরের ছবি টবিও দিছিলাম, তো কইছে সব তার, আমরা তারা তো ফেসবুক বুঝি না, আমরা তারা বুঝি না। সোজাসাজি মানুষ। তো ঘরের হিসাবে আমরা তো প্রমোদনগর আসিলাম, ওহন প্রমোদনগর থাকলে আমরা বাড়ির কাছে পঞ্চায়েত, আমরা সুবিধা হইব, এটা মনে করি আমরা দিছি। আমরা তো এটা এত বুঝি না। তখন তোমরা জগাইবাড়ি থাকবো, পরমানগর যাইবো? জগাইবাড়ি থাকবো না? তোমার কি ওয়ার্ড? 3 নাম্বার। 3 নাম্বার ওয়ার্ডে না? ঠিক আছে। 3 নাম্বার ওয়ার্ডে তোমরা মুসলিম কয় পরিবার আছে? আমরা আছি 30 পরিবার। 30 পরিবার, সব মুসলিম? সব মুসলিম। ও। এই যে তিনজনই দিছে, তিন পরিবার দিছে। তিন পরিবার সই দিছে? হ্যাঁ। আর কিছু কেউ দিছে না? না, না। আচ্ছা, ঠিক আছে। সবাই আসেনি, আইসেনি? আইসি, আইসি, আমরা তিন পরিবার আইসি, যে তিন পরিবারের ভেজাল আছে, আমরা da ma rwkha, borok soi ma rwya. Video recording bono tongo. Writing mo ek side ni writing si mo. Ini kwthang khe pura tip sili borok abo je se khlai borok soi ma rwya. Birendra kisu lekha porijak da? Khusi Ram no. Khnadi. O Khusi Ram ni mungwi case rinai tabuk, sidi tamono case rinai. Tophano rwnani swkang phano bo jodi wngkha, bo siliya hwnkhe aino ma thangsinai chwng. Khusi Ram bai. Anwar Begum. কি না কো, তোমার হাজবেন্ডের নামটা? বদি আলম। বাসভবন, DSP, DSP. Mohammad ভাই। DSP la. Nokol soi khe miya surbo. Obusi Sakor Borosla. Obo khe list rohorkha. Nok swbaidi. Bono lama kasui budi. Omo hai nugui tongo tabuk Tripura o. Kintu government ni raida o omo hai kwrwi. Kintu o jaga khe nukjak tongkha. Omo pura dagai thai kwlai tongo. Ano vote riya khe buthar khibnai, ano vote riya khe nok swbai rwnai, humki dumki bai. Kunu dino abo kwchaya. Hamjakmani bisingtwi se kwchanai. Aboni bagwi jotto leader rokno hamjakmung rwdi, jonogonni thani o hamjakmani bisingtwi chwng jotono tongo. O hamjakmani bisingtwi angbo tongnai, chwng jottono tongnai. Hinkhe jottono santi se naio. Rang tongphano, ri tongphano, rangchak richak tongphano, hwichangni jodi nukhung khalaiwi daily ni kelenkari hinkhe, daily ni ri sinai wala laio hwnkha khe, a nukhung to tongba, nukhung sarkar wngwi thango, abo chwng jotono saimano. Phiyaba baksa saida man maya, saimaya. Nukhung kaklaimani karono mohai. Hinkhe obo haino ang sanani muchungo, jate hamjakmani bisingtwi, chubamani bisingtwi, jotto jagano nakarwi tongnani wngthung, jotto jonogono thani ang abono koi. Ta kaisa sir swngna muchungmani je oro signature bongni nukmani je thanai hinwi, Jogaibari theke Parmannagar thanai hinwi. Abo khe tatal da kubui da, abo bwswk jora twi abo? A jaga besibak tatal, tatal bango tatal. Borok onartho bumung swi soi ri rwkha. Kintu tabuk je o jaga swngmani borok soi ma riya. Borok nije se swng sio 3 nong ward ni. Abo se borok nije soi rwo hwnwi jai sawi tong tongkha. A soi rwnai rok sabo? A soi rwnai rok tabuk nuknai sabo oro jaga o swijak tongo oro tamo, Khusi Ram hwnwi tongo khoroksa. O Kaisamoni da na Khusi Ram. Debbarma da bokha tamo. Kaisamoni bai Khusi Ram borok khoroknwi borokno romkha hwnkhe no jotto nokhor sinai. Borokno tam punishment rinai je borok to nokol soi nakha. Aborok tam punishment tam. Abo punishment le ang bwswk dara tong abo saimaya ko abo khe law ma porisinai ain kanun boi ma tiklai sinai bongni punishment bwswk tong. Abo sorkarno sisinai hai se. Norok tamo uansuk lai tong lai, omo hai khe je nokol soi jabani. Eke omo hai nokol soi rwnai no, jiboni tai nokol soi ri meya jat khlaiwi, chwng ain ni madhyome, ain ni nogo asroi nanai, hai khe se omono success khai manai. Ke mo hai hinkhe chwng tei nokol soi rinai chakri phan nai mano, buini nok huk phan phalwi ri mano. Aboni bagwi mono sokto ain naya hwnkha hwnkhe chwng yakar ya. Aswk dor twi saino jotono ham. Chini guardian wngwi tongo oro. Guardian MLA mane oroni protinidhi hisabe bono pura pur chwng bono chongwi rwmani chwng je bini bisingtwi chwng motamuti yoksama manai ba unnoti wngnai, development wngnai hinwi chwng uansukmani. Bo Birendra Kishore jebabe uansukyawi tini o jaga forwarding ri rwkha, kintu obo niyomo kwrwi. Bwchwlwi ha-o kainai puila waisa buphang wngya, kintu bwchwlwi kaikhe puila bwchwlwi phekangni wngmani pore se bosoknai phaio. Abo chwng jotono sai mano. O panchayat ni kunu suggestion sara, kunu onumoti sara bo bahai khe forwarding ri mankha. Abo hai kunu jaga niyomo nukya kho, government ni guideline no chwng abo hai nukya kho. Hinkhe tabuk hinkhe Birendra Kishore se all in all. Bono panchayat secretary wngkha, ha? Bono o jaga o member wngkha. Omo hai khe nukjak tong ta ang tabuk je o jaga nukmani, je o kagoj ni kolome nukmani ta. Obo hai wng tongkha. Hinkhe bo ta phone bai phone ki rohoro. Tini o panchayat secretary no, "Ei, nwng abo forwarding khai rohor di," hinwi. Obo hai to mwchangya bwle, omo hai khe kunu dini sorkar choliya. Sorkar borokni hamjakmani bisingtwi se mannai. Mo ang lekha poriwi madhyamik pass khaimani ya. Ang mo lekha poriwi degree namaya. Mo wngkha jonogonni hamjakmani bisingtwi, jonogonni vote rwmani bisingtwi se omo sorkar phaio. Aswk jora khe uansukna nango jara sorkarni jera protinidhi wng tongnairok. Karon o protinidhi rok uansukyani karonno deso kolongko nango. Aboni bagwino ang bar bar ma sao chini takhuk tei bukhukrokno chwng perfect kaham leader nainai chwng swnamnani bagwi. Twma wansa, twma Tiprasa, twma thuruksa leader kaham se wngna nango. Jotono no hamjaknani nango. Sabo khe phikungni, sabo khe khajani. Jotono no baksa khlai nugwi thangkha hwnkhe se a sorkar lasting khainai. Haiya hwnkhe lasting khaiya. Aboni bagwi jonogon, jotto jonogonni thani ang koijajao, jonogonno uansuk sidi, chini leader rokni tongmungno naiwi chwng tamo khe tong sinai, tamo uansuk sinai, chwngno romdi kokno kok amchaio, elkaro jodi borok santi o tongnai, kwchang kwchang khe tongnai rokno tamo khlai nai naidi, mangnwi maktham gunda pai. Oro local okra chakra tongo, chwngno lama phunuk phainai, abo hai boyoskor buddhiman borok rok tongo, borokno twino chwng o jaga achukha. Oro kuno DM nangya, SDM nangya, SDPO nangya, kebo nangya. O kami khai tongnai wngkha chwng, chini okra chakra tongo kami kharwi, ha? Borokni bisingtwino jukti nawi nai, tini motamuti uansuk laimani bisingtwi chwng o jaga o santi o tongnani bagwi, santi sompoti mwthang tubunani bagwi chwng o jaga o alochonani madhyome chwng tini o gurutro nanglai tonglaimano sukrubwi rwnai. Tei kaisa kok hwnkhe chwng je thana hwnwi tongnairokno sabo sabo sotik thangnai, abono chwng tabuk jachai khai tongo. Hinkhe tei kaisa kok hwnkha khe je nokol soi rwnai, bini bagwi chwng sorkarni raida khajak tongmani bisingtwi bo nangkhe punishment mannai, aboni bisingtwi chwng thanao kagoj rwi rohornai. Bo jodi immediate jodi bini onnai, bini chayano jodi gosi phaikha hinkhe chwng kaithoni bisingtwi chwng bono nakarnai. Ar budi bo gosiya, raksai tongkha hinkhe to chwng bono a raksamani no kisita norom rwnani bagwi chwng prosasonni thani chwng yapharwi rwnai. Omo hai khe chwng tini decision nalaikha. Mo bo block under o kwlaimo? Mo Jompui block. Jompui block ni under o. Omo o kami ni mung khe tamo hwnjak? O kami khe Jogoibari, Jogoi kami, Jogoibari. ADC village hwnkhe. O Jogoibari uno ponchayat khopjago. I o ponchayat khopjago. Oro ni ponchayat no bo jaga sene sei talangnani bagwi borok tini oro. Ha? 3 number ward bo wngkha Poramnagar thana hinwi already dorgoso rwi paikha. Phiyaba omo hai khe rule kwrwi je ang thanai hinwi hima bai tini ponchayat ni secretary ni soi sara ba oroni unmoti sara kunu dino kebo forwarding rwi maya, abo niyomo kwrwi. Gathering tongwi saimana man bo hai da je oro party hinwi kuno oro kok bangmung amai bagwi da selainani thanglainani ma hai da amai da wngnai. Abo hai rok to ang knowledge o to abo hai rok to kwrwi. Abo bongni tamjani wnglai ba borok bo bubuno chajakya wngkha, abo bo saimaliya. Abo to bong bektigoto bepar, bong a ward ni bepar wngkha. Tei kaisa oro nugo je, oro je signature rwmani a thanai rok hwnwi, borokno nugo je duplicate ba nokol soi, ama hai rok le bwswk jora tei kubui tatal abo sai tongma. Oro je nukmani hinkhe to omo to je soini mote hinkhe to oro kaisa ni borok ni hati lekha no oro. Hinkhe ang bo mone khaio mo kaisa borok ni hati lekha no hwnwi khe. Mane kaisa khoroksa no? Kaisa no tei. Tai hinkhe 30 jona bising beng tatal hai da. Tang 30 jona bising nwng khoroksa se signature nugo wngkha ba? He, khoroksa ni oro je signature nuk tei oro je oro soi je. Ai signature khe saboni? Omo to ang bo saimaya abo samni jani borok ano tuli phaikha. Oro mung sabo tamo swijak? Oro Khusiram. Khusiram. Khusiram khe bo khe tamo party rok khai ba tamo khai bo? Abono ang bo bono saimaya bo tamo party khlai. Hwnkhe chwng je kothona khnamani miya rogo je oro kok banglai bulai toklai rok hwnwi kisa khnama daga chopa amai rok kunu kutu tongo oro. Daga chopa to kunu kwrwi o jaga o. Bulai toklai bo kwrwi. Daga chopa wnglainai hwnkhe to miyano bulani hwnkhe to buini rohorwi mankha borok oro je jana moni tongnai rok to borok miya tongo o jaga o. Bulai mano ta ani mokol ang nukya ta. Omo bo ponchayat khlai? Omo Jogoibari ADC village, Jompuijala RD block ni under o, Sipahijala district. Ani bumung khe Monoranjan Debbarma. Jak phaimani abo khe bopti bopti khe wngkha, bo karoni wngkha abo kisa sukrubwi sanani bagwi. Kok wngkha miya. Oro 3 number ward ni Koyekjona bororok Jogaibari theke kagwi Pramnagar thangna hinwi nai resolution kaisa borok tubui phaijak. O resolution no ni mutabek borok block o already rijak. Hinkhe ano bo kangsa borok miya rw phaikha omo. O jaga already chini BC chairman Birendra Kishore ni forwarding khaijak. Hinkhe omo Jogaibari ni wngkha 3 number ward Nidan Kobra Para. O Nidan Kobra Para borok already Pramnagar o thangna hinwi nai borok o jaga resolution khaijak. Hinkhe borok miya phailaikha, phailaikha hinkhe borok chwngno ano sao norok TC ma rohornai. TC rohordi hinkha hinkhe ang sakha bono TC to ang bahai khe rohornai. Ani BDO sir tongo, ang BDO sir bai salai apinai, ang omo khaiya no. Borok sao oro MLA je forwarding khaijak. Nwng tangwi bo hinkhe ang sir no swnggrana, borokno o kok rok salaikha, salaimani pore o. Hinkhe oro jara mononito chalogwi tongnai ponchayat tabuk bortomano chalogwi tongnai rok borok phainai, borok bai kok salaikha, salaimani khetro o borok nokri thangkha, nokri thangmani pore hinkhe tini omono twinai ang office o phaimani oro tala rwjak mang phaikha, hinkhe habwi manliya. Hinkhe abo swrapchani pore o chini Suran sir bisingno sub zonal chairman phainai bo sawi yakwi ponchayat tala khulugwi rwkha. Khulugwi rwmani pore o no hinkhe tabuk ang oro office o achugwi obo tongkha. Hinkhe tabuk omo twi le nwng tamo sana muchung je omo khe thangwi manai jat da bo hai, bo hai sai omo kisa sa. Omo ano khaijakmano chini ponchayat extension officer sir sahoka. Chwng to kunu khaina kwrwi, chwng to government employee. Hinkhe sir chwng jara resolution rwmani no already director office o borok rohorkha. Director office o borok rohorkha hinkhe abo director chwng tamo khainai, MLA minister o borok cabinet achugwi tamo khlaiman. Abo bongni bepar wngkha. Abo BDO ni bo ponchayat swbainani swkangni bini bo khomota kwrwi. Hinkhe ani ponchayat secretary to ani to kunu khomota no kwrwi, BDO sir je kwrwi hinkhe ba. Ya hine chini BDO sir, ano extension officer sir ano thango sahoka ta. Hinkhe bwswk poribar thana hinwi tini o jaga bumung list bo mankha? Aro borok totally 30 family rwphaijak. 30 family ni bo ward ni? 3 number ward Nidan Kobra Parani. Aro 30 family borok already thangnani hinwi borok oro dorkhosto khaipaijak. Omo wngkha borok dorkhosto khaipaimani o resolution badeno miyano morok rwphaibaio. Hinkhe oro kuno tei kaisa nwng to oro ponchayat ni secretary wng tongwi saimana man bo hai da je oro party hinwi kuno oro kok bangmung amoni bagwi da selainani thanglainani ma hai da. BWST Luajung bai srangsalo Kamalpur Ananda Bazar hati o kwrwi chukya lukurokni bisingo. MBBWST Luajung bai Kamalpur bwkhaksini Ananda Bazaro amchaini kwrwi chukya lukurokni bisingo masing mori ri kutung bakjakha. Abono karwi bo mairung sabarno karwi kwrwi nangkukmani manwi khwnwirok bakjakha. Kamini lukurok omo hai chubachu manwi belaino tongthokjakbaikha. A salni panda manjakha MBBWS ni ojmajwk Shibani Debbarma, TW ni adongjwk Sadhana Debbarma, panda twi dunlai Nobel Club ni kasku Madan Debbarma akosong. Jotono khulumung yapharo. Chwng tini oro Kamalpur ni Srirampur o Anando Bazar hinwi kaisa tongo. O jaga phai sok paijak chwng Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phaisingtwi. Ani obo to kaisa rwng swrwngni wngkuse society. To bisi brum brum no obo hai khe lukurokni thani chubachu jodur mansak bongni gana o bachainani chesta nao, oboni naharmung no tini oro phai sok paikha. To oro chwng 40 family no rwkha mairum bai tei jehetu bwskangni jora hangrai, aboni bagwi mairum tei kwchangma jora ba jehetu kombol je chuksak rwk phaikha. To bwskangni jora naigrana bobo hai khe teibo samung khaina muchungma to kwbangma tongo, bobo hai khe agukmang chesta choli tongo. To sana muchungo kaisa joto lukurokni thani ani je chini je chwrai tongnairok, borok wngkha chini phainai bwskangni future, chini chati. To borokno chwng kwrak khai twlangna nangnai, jar karone chwng jara buma tongnairok kwrak wngna nangnai. Aboni bising chwrairokno ang khai hino, jara jaga jomi, rang ri bwsarokni bagwi khatio. Amo hairok khatiui kwlangya phano chukjago ang khai, tamni hwnmale main rang, main sompot hwnkhe chwraini lekha pora se. To a lekha pora no chwng jodi chwrai no kwlang thangma khe, chini chwrai no kwlangwi swrwngwi rwi kwlang thangma kha hwnkhe abo kebo segwi nai manglak ba abo khorcho wngwi paibo thanglak. To abo twi no chwrai joto jaga jesa bai phano nijini manthai hinwi, nijini sokthai hinwi joto jaga no bo fight bo khai manai, plus nijini lama bomo hai khe bo bachai thanai, bomo hai khe samung tang thanai, abo bo bini buddhi bai, bini uansukma bai bo khatiwi choli manano. Jar karone pora ekdom nango. Ar tabukni jeta generation tongmani, ang sana muchungo je kaisa generation thangkha je time o khub porasona kwrwi abo hai, aboni pore next generation jeta tongmani aro hwnkhe kwbangma borokno lekha pora khlaiwi tabuk nini doctor, engineer jaga jaga nugo. Aboni pore je generation tongo, lekha pora swrwngkha thikno, kintu chakri maya hinwi aboni pore ni jeta next generation tongnai rok borok tang phaikha, poribo chwng kuno lab kwrwi jehetu chakri se maya hinwi. Jar karone porano continue khaiya, tabuk jaga jaga thangkhe 8 pass, 9 jora porijak, madhyamik fail abo hai rok nugo. Jar karone bongni, borok ni lama o tei kunu samung tangna kwrwi, obo oro beraio, oro mela thango, oro program naio, hor hor khe thanglaio, eke manwi hamya chalaio. Aboni bagwino chwng salbrum brum gotona nugwi tongo, hor aikha hwnkhe obo hai, o jaga mo hai gotona wngkha, o jaga obo hai wngkha. Chwrairok lekha pora khlaiyani bagwino samung tangna kunu kwrwi ereng ereng berai tong hwnkhe nesa manwi hamya jinisno chawi nijini life no nosto khaio. Hwnkhe ang joto guardian ni thani ani koimung obono je chwrairokno jeswk phano biyal bikhatang tongthu pori rwna to nanguno, nangkhai mai phatisa phano chajabaidi, tobo chwrairokno pori rwi twlangdi. Aboni bade chwng to saimano kami amchaio jotono samung tang chanai mamang. Haiphano jora kitsa phano kariwi nijini chwrairokno khel khaidi, jar karone chwrairok khel khaijakyani bagwino obo hai edik sedik wngo. Ar sana muchungo chwng judi agini jemon tongo ama babu hwt hwnkha hwnkhe chwng kiri thango, tabuk hwnkhe tamo wngkha buma bupha se chwrairokno kirijago, aboni bagwino chini chwrairok kwlwk thangkha. Hwnkhe tabuk agi hwnkhe buma buphani kok bai cholio, hwnkhe tabuk hwnkhe buma bupha se chwrairokni kok bai cholio. Jar karone future ekdom chini hamya bwskangni jora rogo. To obono sana muchungo jotono no je para amchaio jara okra chakra hwn tongnai rok borok bo naikol thu para amchaino. Jodi kuno chwrai khoroksa phano hamya samung tang kha abono ringwi council khaitu tei kwbangma obo hai jara NGO drugs ni tei samung tang tongnai rok oborok bo obo hai chini para amchaio jehetu saimano drugs ekdom koboljak tabuk. To omo hai rogo thangwi camping khlai kha hwnkhe belai chanai chini chwrai rokno bahai khe chwng porani digi tubui manai abo chaitok kha hwnkhe belai chanai hinwi ang kha khaio. Karon pora kwrwi hwnkhe mane chwng kana bai baksa se, pora kwrwi mane chwng ekdom himnani lama bo kwrwi chini paijak. Chwng sudu abo duniya o tei kunu uansukmung phailiya, je jaga tongo a jaga no chini lama paijak, a jaga no thok thok. Aboni bagwi jotono koimung ani, jotono yak wngkui koimung je chwrairokno pori rwdi, pora sara kunu kwrwi. To bwskangni jora rogo ang to jehetu pora twi wngkha ba jotono porani bagwi no ma sao, jara Agartala amchaio porina muchungnai rok jotono koimung 6 to 12 jora ani Maharaja Bir Bikram Welfare Society o boarding house jehetu wngkha, recently boarding house bo mankha, to borok jara oro town o thang porina muchungnai rok ang bai jogajog khlai mano, to nong rokno ang school bhorti hoite jotono ang no khlai ri rwnai. Jotono yapharo, chwng tini Komolpurni Srirampur Anando Bazar o phai sok paijak, Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni phaisingtwi. Chwng oro tini khobor manwi oro phaikha lukurokno, chini lukurokno jara biyalo tongnai rokno, jehetu bwskango hangraini jora ba, borokno kisasa da mai chamung twi mano, phatisa mano, aboni bebostha twi chwng tini oro phaikha, oro phaiwi tini blanket plus mairung rok rwkha. Hinkhe oro phaimani pore nukha oro motamuti lama kinar poribesh o, haiphano jara je borokno chwng tini chubachu oro rwkha, borok onek bisingni chwng thanani somosya wngnai hinwi bono tini oro ringwi rwlaijak kha. To omo hai to chini society ni bisingtwi bisi brum brum no khlai tongo. Sana muchungma khe hai se jehetu ang education department porani twi tong tongo, chwrairokno lekha pora phwrwngthani ang tongo. Obo hai ang kaisa no sana muchungo jotoni thani je chini jara sikla chasungsa tongnairok, borok se chini phainai future. To para amchaio jara tongnai okra chakrarokno ani koimung je chwla bwsa bwrwi bwsa jara hamya samung digi achukjak, bini drugs chama hwndi, chuwak maikha hwndi ba tas thwngmung ba omo hai khe kwbangmano para amchaio thangna khe tabuk nukjago. To obo hai jemon jekunu program hor hor khe berai laimani, jar karone onek dike onek ghotona pore dino hwnkhe khwnao. To joto guardian ni thani ani samung je rang ri chwrairokno aji kwlangnani, ang rang ri aji kwlangna nangya. Chwrairokni jotono sai sompot wngkha lekha pora, a lekha pora tongkha hwnkhe borokno jekunu jaga phano khiklai ridi ang kha khaio je borok bachai thangmanai hinwi. Karon lekha pora kwrwi mane pura ondokar, kaisa borok pura mokol nukya bai baksa. Jar karone ang jotono koimung je jeswk phano uriyalo tongdi, hoito mai phatisa phano chaba chabaidi, tobo chwrairokno porinani khlaidi. Haisingo oro chwrai kwbangma nugwi borok tabuk sai tongo, jotono pori tongbaio hwnwi. Tei khoroksa chasungsano bo nukha, bono swngkha ang pori hwnwi, bo 7 jora poriwi porai yakar mankha. Jehetu nogo ajinai borok, biyal chanai borok kwbang. To tabuk samung khaio hwnwi sao. Bini a je samung khainani start wngkha, bini future kintu samungono wngthang sinai, bo tei kuno dino uansuk maya je ang bo bui hai gari gura twi wngnai, office o fan tola khai chakri khai achuknai hwnwi. To obo hai ni bagwi no ang joto guardian no koimung je pora sara chini jibono kuno kwrwi. Jar karone ang bar bar sanai je kaisa somoi tongmani chini borok pora di onek kwrwi wng tongwi. Aboni pore tei kaisa state phaiyokha je jaga chini borok kwbangma BA, MA pass khaiwi hoito tabuk chini chakri maya kwlai tongbaio. Jar karone onek jon hwno pori bo chakri se maya khe tamo khainani hinwi. Ang hwno jar karone oboni pore state tabuk prai chwraino pora kwrwi 9 jora, 10 jora madhyamik paikha mane pai pai ang khe hwno pora se ekmatro chini lama. Pora sara chini bobisot kunu phano kwrwi, jekunu jaga thangkha hwnkhe bo nono bui thokai maya moto, nono bui jate nwng kaisa sikito hwnkhe bui je jaga thangbo nwng sak sak pharwi nijini manthaino sanwi tubui manai, nijini jeta manthai tongo nino nwng sinai, jar karone jotono koijao chwrairokno pori jabaidi hinwi. Bwswk nukhungni lukurok le tini chamung ba norok ri chum je kombol bakjakha? Tabuk tini oro 35 nukhungno rwjakha, 35 jona nukhungno, hinkhe tei extra koyekta tongo, jara chwng phaiphuru lamao nuk phaikha, lama kinaro nok chikon sijak khe achuk tongnai, emni chwng 40 jonani target twi phaio, tei bad baki je koyekta tongmano chwng lamao nuk phaima rokno kwlak thanai hinwi tubujak. Drugs chai tongnai rokno khe bobo hai kwcharmung drugs rok jara chuwak jara. Ang obono kwcharmung, obo chwrairokni dos ya do. Ang sanai, ani kokno khwnakhe hoito guardian rok chajakya wng mano, ang chwrairokno dos riya aro, aro jotono sai dos le chwng guardian rokni no, karon ang bo khoroksa guardian, ani bo chwrai tongo. Hwnkhe ang aswk bosor 2008 ni simi ang je chwrairokno pori twi phaio. Mane guardian rokni bahai khe dos, ang aswk bosor hostel khaimani puraino nukjakha tamo je chwrairok agi hinkhe bumano kirwi, buphano kirwi, buphani kok onujai chwrairok cholio. Tabukni jeta generation hinkhe jeta nukjakmani tabuk bo ulta se wngsio. Buma bupha se ulta bwsano kirwi cholio. Jar karone drugs dik diye ba jekunu samung hamya dik diye chini borok teibo kwlwgwi tongo. Hwnkhe abono sana muchungo je guardian rokno maya khaima jora maya khaidi, ani bwsa thwi thangnai, ang bono bike rwna nangnai ba obo hai khlaijago, sajago, domki rwjago, aborokno sal khe tubuna chesta nadi, karon chwng bono bike rwkha hwnkhe bo chwrai chai thangnai, abo hai, abo teibo hamya digi se thango, jar karone drugs digi bo agogo. To chwrai boro thang, boro phai, guardian rok naikolna nangnai, jeswk phano samung khai chathu, chwraino bodrota phwrwngna nangnai. Ar chwrai boro thang, hor khe phano thangkho, je chwrai ani under o ma tongnai, ang ani chwrai oroni o aro jora yapri sakhe phano ang saimano moto, obo hai khe chwng cholina nangnai, hinkhe ang kha khaio drugs ni dik diye komi bai no hinwi. Hambai. Tini phainai borok chamung rok bak phaikha, kombol rok bak phaikha. Chwngbo hambai no. Bongno riwo ta, kaham wngnani hinwi no. Agi rok babak jak non kami rok bai. Chini oro da agi khai ri rok bak phaikha, khai aru rok, aru rok, wngkorok, suti rok ri phaikha, semano, khe mairum abo hai rok ta. Tini manwi le bahai ma tongkha? Kaham wngkha ta. O, aphuru ma bo kaham no, tabuk bo kaham no. Aphuru kaham no, tabuk kaham no. Belai kheno kha tongthoka, chwngbo waisa phano motwi rok phaijakya. Emne khe chuba phuru hwnkha khe chwng to ayang Agartala ni phaikhe je ri chum rok kisa chuba to chubo rohoro, kintu mo hai khe waisa phano phula phaiya kho. Tini no first phaio. Tini je oro phainai lukurok bai kok sawi bongno bagwi ni sak sakno bahai ma nangkha. Sak sakno ekdom tam sanai proud hai ma tongjakha ta. Je bwkha tongthok sukha je, mane kisa sinse sugya rokno je rwi, ma rwma bai belai kheno bwkha rok tongthokha. Norok tini je olo MBBWS phiya ni society ni bai lajimung je tini bak phaimani. O bak phaima panda o phainai. O je manai rok le bahai ma tongkha. Borok bo kha tongthok jakha manmani bagwi. Bongno bo chwng kisa swngwi naikha, amno kha tongthokha, amtwi hai hwnwi sakha. Hambai, agulini phainai Maharaja Bir Bikram Welfare Society team je phaiwi yaknoi chini Noble Club ni luajimung bai je borok tini oro kwrwi bororok, bigra khangra bororokno kombol tai chajaknai mairung, erpore dail, erpore wngkha ri chum bagmani bagwi tai chwngbo borokno chini Noble Club ni bwkhaktwi beraino hambai yapharo. Hai kheno tei ang borokno koinai teisa aphai kheno tai khali logo teisa phaiya kwrwi chini kwrwi bororokno aphai khe chubachu rinani bagwi. Hambai. Tini oro 40 family eba 40 poribar no chwng ri kutung rijakha. Nini sinimung khe? Ang khe Noble Club ni secretary Srijukto Madan Debbarma.